no funziona nell'alzare le spalle bene ragazzi dopo un breve riscaldamento vocale siamo qui con Aurora e canteremo Heart di Cristina Aguilera oh my god bene sei pronta? si vai si I will hold you in my arms I will take the pain away Thank you for all you've done Forgive all your mistakes There's nothing I would do To hear your voice again Sometimes I wanna call you I know you won't be there Ooh, I'm so grateful Laring you For everything I just can't do In my heart, I'm scared By my heart, I'm in you Some days I feel broken inside When you're holding me Sometimes I just wanna hide Cause it's in my veins To have just one more chance To look into your eyes And see you looking back I'm so grateful for blaming you For everything I was gonna do And I'm hurt myself If I had just one more day I'm gonna tell you I'm gonna talk to you since you've been away Ok, vediamo questo tell you Bravo Aurora, mamma mia che vuoi c'è sta ragazza Quindi sei molto agile Attenzione a non spingere troppo A volte proprio di poco ma il suono cresce un po' Nelle parti, diciamo, delle progressioni di prima Però davvero è... Se proprio devo dirti qualcosa Però vediamo questo tell you Non lo pensare come I would tell you I might Non troppo I would tell you I might L'importante è che lo metti... Lo poggi bene I would tell you... E vediamo, aspetta, se ce ne sento No, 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 no... If I had just one more day I would tell you I might And I miss... Ovviamente per me è altissima però Non avevo a te... Cioè non gli dare un colpo e non... Come se fosse una nota uguale alle altre Senza spingirla troppo, ok? Proviamo! Ok, controlliamo meglio questo falsetto Questa è la nota Si è andata un po' più su Non so se te ne si è accorta Allora, vediamo questa parte E questo è il nome Si è andata un po' più su Proviamo why So I'm blind To try and turn back Turn back I'm sorry for Let me renew For everything I'm just gonna do In the house I'm sorry My mind My mind Madò che bello Che bello Bravo Allora, Aurora Diciamo Tu hai un dono nella voce Perché fai delle cose Che probabilmente neanche tu sai di fare Cioè nel senso So che lo sai Perché ti piace Si vede che canti questo stile di canzoni Perché hai mille note che fai E sono molto belle Precise Delicate Eleganti Quindi va benissimo Tutto quello che devi fare A volte è controllare dei suoni Dei suoni lunghi soprattutto Perché tendenzialmente ogni tanto spingi un po' Cioè anziché A volte capita che fai Ti fai prendere Anziché Spingi e cresci un po' col suono Ma davvero sono piccolezze Ovviamente tu non fai la cantante di lavoro, vero? Quindi se tu riuscissi a farlo tutti i giorni Ad allenarti di più Diventaresti proprio un genio assoluto Comunque bravissima Diteci la vostra Che cosa ne pensate Di Aurora E in generale se c'è qualche altra cosa Che possiamo migliorare di questa canzone Secondo voi E noi ci vediamo Alla prossima Ciao Ciao